imumanye tinga twatemera baka sobora ibwa Nyamira na umuntu kugamba n'umugaka uritayete gosetara aritaya umugamba na nacha iga I would have asked him to come and say hi ajeti egere go chibosiga igarende toligereria toe kegoria geke kenyara go kolega si era je kobengi ya wetania eria bagaka bakore. I'm telling you young people that ninje ngwene tokolega singore sokoro na tata esukari kali atoko to mambo wona kolega si amayo tolendere acha go tolendere sukari na ndita go twara nguru no bongaini especially esi technology ya ikire singa chiawa omorandi oli orandiga iga mwe go goteba igore ya mangana agendrete igore ya matemwa ya wanafunzi barase form 4 kirasi 12 ase county ya Nyamira ondeta yoro mogeni ase county ye na ende muma ete Nyambaria high school ne school ere national school buna Alliance high school una Ole Tipis girls ya Narok Singorwa una Sironga girls of course this school we cheito Nyamira igatwaro regendo tokoroka unwarranted attacks asa wanafunzi walibao karama temu asenga kiabon ndebi inga serikali ya karumu wanafunzi aikaransa karama temu mwagwa teri bagaligi yali ogo friski abana bamanye baswa matemume mumaye gutaimwe karabara matemume nali mogosyoka goja kubolinga ninki wanafunzi aba babwate amasakara sa matemu na indege ndukiwo kumia the same paper ere copy yeli ende bagote wayaringi Sironga na ere gotoka ase these other two schools Nyambaria high school na school eren. So to advise strongly that the government must keep in check and do their things orderly. Tota ke bintu biko butorero motugoro buna birimo ko ibaba gusiba goteba mama ite lugeri bagoteba ngebi abantu gete biko butorero motugoro. This means ogo tige bintu bya sareka omanya we chip in oche goteba ngani go bya sareka osegwa foide gento elindege che korekananga this county cannot perform better. Kwani ngai toruete karoto kolega siko gari we came from this county and you can imagine a school na korta matemkoro bari moruete to no gari school na korta matemkoro ne school na re waka na shilingi 1000 umwako mugim igotingi 2020 ya karonso mede miaka UN. How come the national school is to waka na chiva sietane 50,000 per year ngate ko nyara okora matemuya abana baite. So we appeal that abana wati watwaro marembe banyare weta and we are looking torenga ninki ba okora, but if there is anything moma etomo waziri na arwete gusiga iga we urge him to go check and advise the government accordingly. Finally, murainaro sirabono mambiano Hector Samatangande na botokoro Paul Goro Samatangande moma etemo jumbe ugaiga kwa matuka etre ukoro Benson kegoro nere nasira igona botoko toko savire familia na barbo botwerero kwa Paul elinde bagandre go sustain esobogumo.